Sam 132. Temple phatna. Toupa, David haksat thuaknate tengteng theihpih in. Toupa kianga a kichiam a, Jakob mihatpa kianga thu a chiam dan. Ka omna inn a biakbuk ah ka lut kei dia, ka lupna ah ka sam kei ding hi. Ka mitte ihmut ka phal kei ding a, ka mitte a sin uh leng ka phal sam kei ding. Toupa mun ding ka zon khiak masiah Jakob mihatpa omna ding, chi in. Ngai in, a thu Ephrathah ah ka za ua, singgam ah ka mu ta uhi. Amah biakbuk ah ka lut ding ua, a khe ngakna bul ah ka be ding uhi. Toupa aw, thou inla, na khawlmun ding ah lut in, nang leh na hatna bawm na siampute diktatna in kivan uhenla, na mi siangthoute nuamsa in kikou uhen. Na sikha David ziakin na thaunilh mel kiheisak nawn ken. David kiangah thutak in Toupa a kichiam ta a, a lehngatsan kei ding hi. Na pumpi gah a mi laltutphah ah na tusak ding, na taten ka thukhun leh ka thu theihsak amau ka hilh ding a zuih uleh, a tate uh leng tangtawnin na laltutphah ah a tu zel ding uh, chi in. Toupan Zion lah a tel ngal a, a omna dingin a deih hi. Hiai tangtawna dinga ka khawlmun ding ahi, hiai ah ka om nilouh ding ka deihlam ahi ngal a, a nek ding tampi in ka vualzawl dia, a mi gentheite uh tanghou in ka taisak ding hi. A siampute hotdamna in ka van ding a, a mi siangthoute nuamsa in a kikou ding uhi. Huai ah David ki ka selkhesak ding, ka thaunilh adingin khawnvak ka sep ta hi. Amah doute zahlakna in ka van ding a, amah tungah zaw a lallukhu a ta sengsung ding, chi in.